Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယနေ့ ဘုရားတပည့်တော် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာက အဘိဓမ္မာပိဋကတ် ပုဂ္ဂလပညတ္တိပါဠိတော် စာမျက်နှာ 160 မှစ၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်ဘုရား။ Katiṃsa puggalo oṇāto nāto hoti. Evaṃ puggalo oṇāto nāto hoti. Katiṃsa puggalo oṇāto nāto hoti. Evaṃ puggalo oṇāto nāto hoti. Katiṃsa puggalo oṇāto nāto hoti. Evaṃ puggalo oṇāto nāto hoti. Katiṃsa puggalo oṇāto nāto hoti. Evaṃ puggalo oṇāto nāto hoti. Tattha katame cattāro rogūpamā puggalā? Cattāro rogā bhikkhu tāraparivāro, tāro bhikkhuparivāro, bhikkhu bhikkhuparivāro, tāro tāraparivāro. Evamevaṃ cattāro me rogūpamā puggalā taṇhopanivijjamānā lokadhammehi. Katame cattāro? Bhikkhu tāraparivāro, tāro bhikkhuparivāro, bhikkhu bhikkhuparivāro, tāro tāraparivāro. Katiṃsa puggalo bhikkhu hoti tāraparivāro? Irikiriso puggalo dussīlo hoti pāpadhammo. Parittā ca khutta hoti sīlavatī kalyāṇadhammā. Evaṃ puggalo bhikkhu hoti tāraparivāro. Seyyathāpi so rogo bhikkhu tāraparivāro, tathūpamo ayaṃ puggalo. Katiṃsa puggalo tāro hoti bhikkhuparivāro? Irikiriso puggalo sīlavā hoti kalyāṇadhammo. Parittā ca khutta hoti dussīlā pāpadhammā. Evaṃ puggalo tāro hoti bhikkhuparivāro. Seyyathāpi so rogo tāro bhikkhuparivāro, tathūpamo ayaṃ puggalo. Katiṃsa puggalo bhikkhu hoti bhikkhuparivāro? Irikiriso puggalo dussīlo hoti pāpadhammo. Parittā petta hoti dussīlā pāpadhammā. Evaṃ puggalo bhikkhu hoti bhikkhuparivāro. Seyyathāpi so rogo bhikkhu bhikkhuparivāro, tathūpamo ayaṃ puggalo. Katiṃsa puggalo tāro hoti tāraparivāro? Irikiriso puggalo sīlavā hoti kalyāṇadhammo. Parittā petta hoti sīlavatī kalyāṇadhammā. Evaṃ puggalo tāro hoti tāraparivāro. Seyyathāpi so rukkho tāro tāraparivāro. Tathūpamo ayaṃ puggalo. Ime cattāro rukkhūpamā puggalā sandosaṃ vijjamānā lokasmiṃ. Katamo ca puggalo rūpapamāṇo rūpappasando? Idha so puggalo ārohaṃ vā phasitvā pariṇāhaṃ vā phasitvā saṇṭhānaṃ vā phasitvā paripūriṃ vā phasitvā tathāpamāṇaṃ gahetvā pasāraṃ janeti. Ayaṃ vuccati puggalo rūpapamāṇo rūpappasando. Katamo ca puggalo gottappamāṇo gottappasando? Idha so puggalo paravaṇṇanāya paradomanāya parappasandanāya paravaṇṇahārikāya tathāpamāṇaṃ gahetvā pasāraṃ janeti. Ayaṃ vuccati puggalo gottappamāṇo gottappasando. Katamo ca puggalo rukkhappamāṇo rukkhappasando? Idha so puggalo cīvararukkhaṃ vā phasitvā bhattarukkhaṃ vā phasitvā senāsanarukkhaṃ vā phasitvā vividhaṃ vā dukkaṭakārikaṃ phasitvā tathāpamāṇaṃ gahetvā pasāraṃ janeti. Ayaṃ vuccati puggalo rukkhappamāṇo rukkhappasando. Katamo ca puggalo dhammappamāṇo dhammappasando? Idha so puggalo sīlaṃ vā phasitvā samādhiṃ vā phasitvā paññaṃ vā phasitvā tathāpamāṇaṃ gahetvā pasāraṃ janeti. Ayaṃ vuccati puggalo dhammappamāṇo dhammappasando. Kathañca puggalo attahitāya paṭipanno hoti, no parahitāya. Idha so puggalo attanā sīlasampanno hoti, no paraṃ sīlasampadāya samādapeti. Attanā samādhisampanno hoti, no paraṃ samādhisampadāya samādapeti. Attanā paññāsampanno hoti, no paraṃ paññāsampadāya samādapeti. Attanā vimuttisampanno hoti, no paraṃ vimuttisampadāya samādapeti. Attanā vimuttiñāṇadassanasampanno hoti, no paraṃ vimuttiñāṇadassanasampadāya samādapeti. Evaṃ puggalo attahitāya paṭipanno hoti, no parahitāya. Kathañca puggalo parahitāya paṭipanno hoti, no attahitāya. Idha so puggalo attanā na sīlasampanno hoti, paraṃ sīlasampadāya samādapeti. Attanā na samādhisampanno hoti, paraṃ samādhisampadāya samādapeti. Atanā na sammā paññāsampanno hoti, paraṃ paññāsampadāya samādapeti. Atanā na vimuttisampanno hoti, paraṃ vimuttisampadāya samādapeti. Atanā na vimuttiñāṇadassanasampanno hoti, paraṃ vimuttiñāṇadassanasampadāya samādapeti. Evaṃ puggalo parahitāya paṭipanno hoti, no attahitāya. Kathañca puggalo attahitāya ceva paṭipanno hoti, parahitāya ca? Iti so puggalo atanā ca sīlasampanno hoti, parañca sīlasampadāya samādapeti. Atanā ca samādhisampanno hoti, parañca samādhisampadāya samādapeti. Atanā ca paññāsampanno hoti, parañca paññāsampadāya samādapeti. Atanā ca vimuttisampanno hoti, parañca vimuttisampadāya samādapeti. Atanā ca vimuttiñāṇadassanasampanno hoti, parañca vimuttiñāṇadassanasampadāya samādapeti. Evaṃ puggalo attahitāya ceva paṭipanno hoti, parahitāya ca? Kathañca puggalo neva attahitāya paṭipanno hoti, no parahitāya? Iti so puggalo atanā na sīlasampanno hoti, no paraṃ sīlasampadāya samādapeti. Atanā na samādhisampanno hoti, no paraṃ samādhisampadāya samādapeti. Atanā na paññāsampanno hoti, no paraṃ paññāsampadāya samādapeti. Atanā na vimuttisampanno hoti, no paraṃ vimuttisampadāya samādapeti. Atanā na vimuttiñāṇadassanasampanno hoti, no paraṃ vimuttiñāṇadassanasampadāya samādapeti. Evaṃ puggalo neva attahitāya paṭipanno hoti, no parahitāya. Kathañca puggalo attantapo hoti, attaparitāpanānuyogamanuyutto. Iti so puggalo asīlako hoti, muttācāro hatthapariggāho, na ehipattantiko, na tiṭṭhapattantiko, nābhihaṭṭhant, na uddissakamanaṃ, na nimantanaṃ sādiyati. So na kumbhīmukhā paṭiggaṇhāti, na galhābhimukhaṃ paṭiggaṇhāti, na īḷakamantaraṃ, na daṇḍamantaraṃ, na musalamantaraṃ, na dvinnaṃ bhuñjamānānaṃ, na gabbhinīyā, na pāyamānāya, na purisantāragatāya, na saṅgītisu, na yattha sā upaṭṭhito hoti, na yathāmaggikā chandachandacāriṇī, na majjhaṃ, na maṃsaṃ, na suraṃ, na merayaṃ, na dudhodakaṃ pivati. So ekakāliko vā hoti ekalopiko, dvakāliko vā hoti dvalopiko, tassakāliko vā hoti tassalopiko, Ekhitāpi tatiyā yāpeti dvīhipi tatīhi yāpeti. Sattahipi tatīhi yāpeti. Ekahikampi āhāraṃ āhārehi dvihikampi āhāraṃ āhārehīti. Sattahikampi āhāraṃ āhāreti. Iti evarūpaṃ aṭṭhamāsikampi pariyāyabhaddabhojanānuyogamanuyutto viharati. So sakabhakko vā hoti, sāmakabhakko vā hoti, nivārabhakko vā hoti, taṇḍūlabhakko vā hoti, aṭṭhabhakko vā hoti, gaṇabhakko vā hoti, ājāmabhakko vā hoti, viññakabhakko vā hoti, tiṇabhakko vā hoti, gāmayyabhakko vā hoti, vanamūlaphalāhāro yāpeti pavittaphalabhojī. So saṇānipi dhāreti, masaṇānipi dhāreti, svadusānipi dhāreti, paṇḍukulānipi dhāreti, tividhānipi dhāreti, ajinampi dhāreti, ajinakhipampi dhāreti, kuṭṭhacīrampi dhāreti, vaggacīrampi dhāreti, phalakacīrampi dhāreti, kesakambhalampi dhāreti, vālakambhalampi dhāreti, uḷukapakkampi dhāreti, kesamatthulocchakopi hoti, kesamatthulocchānuyogamanuyutto uppādakakopi hoti, ākāsaṇamatikkhato ukkuṭikopi hoti, ukkuṭikabbadhārāmanuyutto kaṇṭakapasayikopi hoti, kaṇṭakapasayī tiyyaṅkapīti. Sāyatatiyākampi udakorahoṇānuyogamanuyutto viharati. Iti evarūpaṃ anekavihitaṃ kāyassa āṭāpanapariṭṭhāpanānuyogamanuyutto viharati. Evaṃ puggalo attandabho hoti attapariṭṭhāpanānuyogamanuyutto. Katthañca puggalo parandabho hoti parapariṭṭhāpanānuyogamanuyutto. Iti kisso puggalo ārambhiko hoti, sukkariko, sakuṇiko, magaviko, luṭṭo, micchāghātako, coro, coraghātako, goghātako, bhaṇḍanākāriko. Yeva paniññepi keci kurūrakammantā. Evaṃ puggalo parandabho hoti parapariṭṭhāpanānuyogamanuyutto. Katthañca puggalo attandabho ca hoti attapariṭṭhāpanānuyogamanuyutto. Parantapo ca paraparittāpanānuyogamānuyutto, hirikicco puggalo rājā vā hoti khattiyo, muddhāvasito brāhmaṇo vā mahāsālo, so phurati mena narassa navaṃ sataghātaṃ kārāpitvā, kissammataṃ oharitvā gārajīnaṃ nivāsetvā sapitilena kāyaṃ abhiññitvā, migavisānena piṭṭhiṃ kaṇḍuvamāno sataghātaṃ bhavissati. Saddhiṃ mahesiyā brāhmaṇena ca purohitena, so tattha anantarahitāya bhūmiyā harittuparittāya seyyaṃ kappeti. Ekassa gaviyā sarūpavijjāya yaṃ ekasmiṃ ṭhāne khīlaṃ hoti. Tena rājā yāmeti. Yaṃ dutiyasmiṃ ṭhāne khīlaṃ hoti, tena mahesī yāmeti. Yaṃ tatiyasmiṃ ṭhāne khīlaṃ hoti, tena brāhmaṇo purohito yāmeti. Yaṃ catutthasmiṃ ṭhāne khīlaṃ hoti, tena aggiṃ juhāti. Avasesena vijjako yāmeti. So evamāha: Ettha usabbā hiññantu hiññatāya. Ettha vijjatārā hiññantu hiññatāya. Ettha vijjatariyo hiññantu hiññatāya. Ettha ajā hiññantu hiññatāya. Ettha urabā hiññantu hiññatāya. Ettha rogā ciccantu yūpathāya. Ettha dabbā luyantu parihitattāyāti. Ye pissa te honti dāsāti vā pissāti vā kammaṃ karoti vā, tepi dandadesitā asomukharuddhamānā paṭikammāni karonti. Evaṃ puggalo attandako ca hoti attaparittapanānuyogamānuyutto. Parantapo ca paraparittapanānuyogamānuyutto.